I don't know wetin dey worry this guy. Wetin dey call this guy sef? Dey call am Azaman. Aza wetin? BTC Azaman, where you dey? Aza wetin? Wetin dey call am? Na who be that? Oga, come out, na landlord pikin. Na me be the Azaman, 247, I'm available. You dey claim Azaman, you never build house. Wàhálà máa ṣẹlẹ̀. Wetin carry you come my house? BTC Azaman, I come to collect money for house rent. House rent? Continue. You sure say no person wey your papa send you to? No be you be BTC Azaman? Na me, 247, I'm available. No. Your papa know say since over 5 years wey I dey, I no dey pay for house rent. You no dey pay for house rent for this place? Me na Jagaban pikin, I no dey pay for house rent. Even NEPA bill, me, I no dey pay. Only you waka come. You be Jagaban pikin? I no dey even pay for data wey I dey use now. You go people dey on wifi for me. You no dey pay for data for this area? You no dey pay for house rent? You no dey pay for NEPA bill? Okay. I no dey pay for house rent. I no dey pay for everything. So papa na Jagaban, you no dey pay for house rent. Just find me small thing, make I dey on a normal level. By BTC way, abi? By BTC way. You wan collect? Yes, I wan. Come collect. God have If you reach house, tell your father say na BTC Azaman.